Apha kusesiyanyanzela kucudaniselekile yakhiwe phakathi kwezindlu kwilokishi yaselwandle. Abahlali bale ndawo nanjengoko igama nalo lisitsho bangena ngetshova kumhlaba ojongelwe ukuphucula uhola wendlela u-N2 ngoJanuwari ka-2014. Bathi baphinda bakhutshwa kwakulo nyaka bahlaliswa kwiholo iinyanga ezintathu. Bathi xa bekhululwa babekwa kwizindlu zethutyana ezakhiwe lisebe lezo zenziso loluntu. Yayichithiwe irebuildwe ngu-agent ka-national u-HDA, and then yayiphuma kumama lo uminister uSisulu ngesivumelwane ekhona nominister uPatricia de Lille. Besithi ke ngoku kuba ke ngokungekho mhlaba ozawufumaneka sizawuphinde sibuyiselwe kule ndawo sikuyo. But ngokwangoku yesibaninzi ke ngoku abahlali ke ngobadikwe yiloo nto ke ngento yoba siyasisanda ke ngonaba noonyana bayakhula, and kungexesha elibi lixesha leCovid sihleli sinje apha sicinene siyiloo nto. Abanye bablokisa neetoilet, into abantu abaninzi kawunokwazi uyicontrol. Abahlali bamathidala ukuvota besithi urhulumente akazinanzanga izidingo zabo. So besithembisa uba xa sivotileyo kuza kwenzeka uba sizawususwa apha temporal. Umzekelo, umama wayezile ngokusasiseholweni yayingumama we-DA, umama uPatricia de Lille. Kwaphinda kwazi umama we-ANC, umama uLindiwe Sisulu, naye wafika ke naye wabeka ezakhe izithembiso ke, which is asiqondi into yokuvota ngoku inayo into elungisayo. Isixeko sibeke esinye isithembiso besithi baze kubabeka kwindawo engcono abahlali zingagqithanga iinyanga ezingama-24. Isixeko saseKapa sinesivumelwano esisityikityileyo noSANRAL. Eso sivumelwano sisincedisa ukuba uSANRAL akwazi uba avuselele enze ngokutsha indlela le u-N2. Enye yamatyotyombe ke azokwazi uba siwarelocate ngalani ithetha ngawo kuyo yonke laa ndawo, ayingawo kuphela. Akuba senza izithembiso ezingaphelelanga, into enayo izinto zaseburhulumenteni zithatha ixesha. Abahlali basesiyanyanzela banethemba lokuba urhulumente uzozifezekisa izithembiso zakhe kweli lixa. Yiminyaka isixhenxe iqengelekile abahlali basesiyanyanzela basahleli apho bashiywa khona ngurhulumente. Bathi ngoku le ndawo iyakhula yaye ibeka uxinzelelo kwiinkonzo. Bathi urhulumente makangenelele afezekise isithembiso awasenzayo. Thule Joka, weendaba ze-SABC, ndisesiyanyanzela ngaseStrand, eKapa.